Tosaigh in madra béal faoi. Cruthaigh an spás sin i do dhromlach, brú trí do chorrmhéar agus d'ordóg, agus ag an am céanna ardaigh do chromán suas. Anáil mór, brú isteach, anáil amach, tarraing do mhatán, do bholg isteach agus siar. Brú do chosa suas agus siar. Agus anois, ardaigh do chos dheas suas. Ardaigh é i dtreo an tsíleáil, brú trí do lámh ag an am céanna agus crom do chos agus oscail do chromán dheas. Tóg do sál dheas i dtreo do thóin agus oscail níos mó. Leag síos do chos. Ardaigh do chos chlé. Ardaigh suas ar dtús. Cruthaigh an spás sin, brú trí d'ordóg agus do chorrmhéar. Ardaigh do bharraicín agus nuair atá tú ag an barr, oscail. Oscail do chromán. B'fhéidir oscail do scamhóg clé agus leag síos é. Ardaigh suas ar do bharraicín agus tóg cúpla céim beag chun tosaigh. Céimeanna beag bídeach an bhealach ar fad suas, fill chun tosaigh. Le do chos scartha píosa beag, beir greim ar d'uillinn agus glúin cromtha agus bí ag luascadh píosa ó taobh go taobh. Mothaigh an spás i do dhroim anois, an spás a chruthaíonn an staidéar seo, an spás i do dhroim íseal. Leag do lámh ar an talamh, tóg do dhá chos le chéile, brú trí do sál agus do bharraicín agus ardaigh an bhealach ar fad suas, féach suas agus féach siar. Fill chun tosaigh. Leathbhealach suas. Léim siar nó seas siar. Ard planc, aclaigh do mhatán ar fad. Féach chun tosaigh agus ísligh. Ardaigh suas go dtí madra beag. Oscail do chroí, ardaigh do cheann. Madra béal faoi. B'in an mhúscailt, an comhcheangal fiú. Comhcheangal d'anáil, do chorp agus d'intinn le chéile. Anois tá an mhúscailt ag teacht. So táimid chun teith suas agus ár bhfuinneamh ar fad a mhúscailt. So. Tarraing do chos le chéile agus ag deireadh d'anáil, seas nó léim chun tosaigh, cos dheas, cos chlé, leathbhealach suas, fill chun tosaigh agus an bhealach ar fad suas. Ok, ar aghaidh linn. Anáil amach, fill chun tosaigh. Leathbhealach suas. Planc ard, planc íseal. Cobra nó an madra is madra. Madra béal faoi. Ardaigh suas, anáil amach agus léim. Leathbhealach suas. Fill chun tosaigh. Brú trí do sál, ardaigh suas, stad ar an sléibh. Féach suas. Fill chun tosaigh. Leathbhealach suas, ionanálaigh. Anáil amach, léim siar. Planc íseal. Ardaigh suas agus an bhealach ar fad siar go dtí madra béal faoi. Ardaigh suas arís, anáil amach agus léim. Leathbhealach suas. Anáil amach. Brú trí do sál agus do bharraicín, ardaigh do lámh, féach suas. Fill chun tosaigh. Éist le d'anáil, leathbhealach suas. Planc ard. Planc íseal. Ardaigh suas, cobra nó madra. Tarraing siar go dtí madra béal faoi. Uair amháin eile, ardaigh suas. Léim chun tosaigh. Leathbhealach suas. Fill chun tosaigh. Brú tríd do sál, ardaigh suas, anáil amach, isteach fiú, agus fill. Leathbhealach suas. Léim siar. Planc íseal. Oscail do chroí, brú barr do cheann i dtreo an tsíleáil agus madra béal faoi. Go hiontach. Éist le do anáil anseo. Anáil mór isteach agus amach. Cruthaigh spás idir do chluas agus do ghualainn. Sin ár beannú grian. So, táimid chun lean ar aghaidh píosa leis sin ach ag ceangal cúpla staidéar eile isteach. So, ardaigh suas thar do bharr cinn, anáil amach agus tarraing matán do chos le chéile, aclaigh iad agus léim chun tosaigh. Leathbhealach suas, dromlach fada, fill chun tosaigh. An uair seo, suigh do thóin siar, cathaoir, ardaigh do lámh suas agus ar nós go bhfuil tú ag suí ar chathaoir, Bog do mheáchan siar go dtí do sál. Suigh níos doimhne, ardaigh do lámh níos airde. Anáil isteach agus amach, fill chun tosaigh. Leathbhealach suas. Ard planc. Planc íseal. Ardaigh suas, madra agus oscail do chroí. An bealach ar fad siar go dtí madra béal faoi. Anois le do cos dheas, tóg céim sínte mór idir do dhá lámh agus ardaigh suas le do ghlúin thar do rúitín. Cruthaigh an cearnóg beag sin ag do ghlúin. Agus le do chos siar leag síos é go dtí staidéar an laoch. Ardaigh do lámh suas, cas do chromán i dtreo do chos clé, cas iad agus ag an am céanna ardaigh do lámh suas, cas do chamán i dtreo bord do mata, ardaigh do lámh, féach suas, féach siar. Agus planc íseal. Go hiontach. Oscail do chroí anseo. Agus madra béal faoi do chos clé an uair seo. Seas idir do dhá lámh. Leag do chos dheas ar an talamh. Rúitín agus glúin in aon líne amháin. Ardaigh do lámh suas. Ná déan dearmad faoi do chromán dheas. Cas é i dtreo barr do mata. Anáil isteach anseo agus an bealach ar fad go dtí planc íseal. Go hiontach. Ardaigh suas, oscail do chroí. Agus ón imleacán tarraing siar. Anáil mór isteach, ardaigh ar do bharr cinn. Anáil amach agus léim chun tosaigh, go hiontach. Leathbhealach suas. Fill chun tosaigh, cathaoir i gcomhair anáil mór amháin. Fill síos. Leathbhealach suas. Ard planc. Planc íseal. Ardaigh suas, oscail do chroí, brú barr do cheann i dtreo an tsíleáil. Madra béal faoi. Cos dheas, staidéar an laoich. Ardaigh suas, anáil amháin. Agus ard planc, planc íseal. Madra, madra béal faoi. Cos clé, ardaigh suas. Oscail do chroí. Planc íseal. Go hiontach. Táimid ag teacht suas anois. Madra, madra béal faoi. Ná déan dearmad faoi do anáil. An uair deireanach, ardaigh suas, anáil amach. Léim chun tosaigh, leathbhealach suas, crom, anáil isteach mór, cathaoir. Fill chun tosaigh, anáil amach, leathbhealach suas, ard planc, planc íseal, anáil mór isteach agus an bhealach ar fad siar. An uair deireanach, cos dheas. Slake 1, seasamh mór, ardaigh suas, anáil, ard planc, planc íseal, madra beag, madra béal faoi, cos clé, céim mór, ardaigh do lámh, anáil mór, ard planc, planc íseal. Madra beag, madra béal faoi agus tóg sos beag anseo. Is féidir leat stad ar an páiste a thógáil aon am más maith leat. B'in an múscailt, ag múscailt d'anáil. Anois, le do cos dheas, tóg céim mhór sínte idir do dhá lámh, ardaigh suas go dtí laoch 1 agus ansin oscail amach. Oscail do dhá chromán go dtí an taobh clé agus sín do dhá lámh amach. Oscail do ucht agus brú do chroí isteach chuig do ucht ach coinnigh do súil ag féachaint ar do lámh dheas, go háirithe do mhéar sa lár. Anois, le do lámh dheas, leag é síos ar do chos dheas, oileán ar do ghlúin agus ardaigh do lámh chlé suas i dtreo an tsíleáil. Nó más maith leat, is féidir é a iompaigh thar do cheann agus chun tosaigh. I gcomhair síneadh deas ar taobh clé den chorp. Ardaigh suas arís agus anois ardaigh do lámh dheas i dtreo an tsíleáil agus mothaigh an síneadh anois ar an taobh dheas den chorp. Líon do scamhóg. Cas do chroí i dtreo an tsíleáil, cruthaigh an spás agus rothar mór ar fad. Rothlaigh do lámh go dtí an talamh, ard planc, planc íseal, madra beag. Madra béal faoi. Cos clé, céim sínte. Laoch 1, oscail i gcomhair laoch 2. Agus bog do meacan ar fad go dtí do cos clé agus aclaigh do matán i do cos dheas. Sín do lámh amach. Oscail do chroí. Agus le do lámh clé, leag do lámh ar do ghlúin clé agus ardaigh do lámh dheas. Sín é chun tosaigh anois. Agus aisiompaigh é an dtreo. Sín do lámh suas agus siar. Ard planc. Planc íseal. An madra beag. Madra béal faoi. Anáil mór. Agus amach. Anois, ardaigh suas ar do bharrachaí, aclaigh do mheatáin, léim chun tosaigh, leathbhealach suas, fill chun tosaigh agus ardaigh an bealach ar fad suas go dtí stad ar an sléibh. Ok, cúpla seasamh stadair anois chun suaimhneas agus socramaíocht a chruthú. So, Tosóimid le eitleán, so seas ar do chos chlé agus sín do chos dheas siar taobh thiar díot. Brú tríd do sál agus do bharraicín i do chos taca, do chos clé, agus ag an am céanna tarraing do bharraicín i dtreo do ghlúin agus i dtreo cnámh do cholpa agus ardaigh do chos. Anáil mór isteach agus amach. Agus leag síos é. Agus an cos eile. Seas ar do chos dheas, ardaigh do chos chlé. Ag an am céanna ardaigh do ucht agus do chroí agus féach chun tosaigh. Ardaigh do chos chlé agus do ucht ag an am céanna agus leag síos é. Triailfimid arís le staidear éigin eile leis. So, seas ar do chos chlé agus sín do chos siar, cos dheas siar. Agus anois, tóg do bos le chéile agus oscail do scamhóg nó do do taobh clé, do taobh dheas go dtí an taobh dheas den seomra. So, brú tríd do chos chlé, b'fhéidir leag do lámh chlé ar an talamh agus le do chos dheas agus do lámh dheas ardaigh iad i dtreo an tí láin. Aclaigh matán do chos dheas, aclaigh iad agus ardaigh iad. Agus leag síos é. Anáil mór isteach agus an chos eile. Seas ar do chos dheas. Ardaigh do chos chlé. Brú siar é. Agus anois tóg do bos le chéile. Leag do chos dheas ar an talamh agus iompaigh do chos chlé. Ardaigh suas é. B'fhéidir go bhfuil sin leor nó b'fhéidir féach suas, ardaigh do chos, féach níos mó suas i dtreo an tí láin agus leag gach rud síos agus ardaigh suas, ionanálaigh, líon na scamhóg. Anois crann! Fan mar atá tú, casfaidh mise chun cuidiú leat. So, seas ar do chos chlé agus ardaigh do chos dheas. Ardaigh é thar nó faoi do ghlúin agus tóg do bos le chéile os comhair do chroí. Anáil isteach agus amach. Isteach agus amach. Mothaigh an suaimhneas sin ag teacht chugat. Agus leag síos é agus déan malairt. So iompaigh do chos chlé, seas ar do chos dheas. Ardaigh do cheann. Agus leag síos é. Go hiontach. An uair seo, ardaigh arís é, b'fhéidir triail thar do ghlúin an uair seo, agus píosa dúshlán, is féidir leat an cruth seo a dhéanamh ach taobh thiar do choirp. So, tusa fan mar atá tú, taispeánfaidh mise. Cruthaigh an cruth sin taobh thiar agus oscail do chroí. B'fhéidir féach suas. Agus leag síos é agus an chos eile thar nó faoi do ghlúin. Taobh thiar dá dhroim arís. Nó b'fhéidir just d'uilleann le chéile, b'fhéidir go bhfuil sin leor duit. Agus brú d'ucht chun tosaigh. Ardaigh do chroí, b'fhéidir féach suas, b'fhéidir féach siar. Agus leag síos do chos anois. Ardaigh suas anois, ardaigh do lámh go dtí stad ar an sléibh. Fill chun tosaigh. Leathbhealach suas. Lámh ar an talamh, léim siar. Planc íseal. Ardaigh do cheann. Madra béal faoi. Tar go dtí ardphlanc agus ísligh an bhealach ar fad síos go dtí an talamh. Anois, lócaiste. So, ardaigh do cheann, iompaigh do lámh ón talamh agus ardaigh do chos freisin. Tóg do bharraicín i dtreo cnámh do cholpa agus dírigh do chos más féidir leat. Ardaigh do cheann níos mó. Dírigh do chos níos mó, ardaigh suas agus tóg sos. Arís an uair seo, ardaigh suas. Is féidir leat do lámh a síneadh amach. Sín do lámh amach níos mó, ardaigh do chos. Agus tóg sos. Agus uair amháin eile, ardaigh suas. An uair seo, ceangail do mhéara le chéile taobh thiar do dhroim agus ardaigh suas. Ardaigh do ucht, ardaigh do cheann, ardaigh do chos. Mothaigh an obair ag dul ar aghaidh i do dhroim. Anáil mór agus tar ar ais. Go dtí an talamh. An madra bheag. An madra béal faoi. Tar go dtí do dhroim, pé áit gur mhaith leat, agus luí siar. Caithfimid píosa obair a dhéanamh lenár croí, ár corp anseo, croílár den chorp, an chumhacht ar fad. So, ardaigh do chos suas agus ag an am céanna ardaigh do cheann agus do mhuineál agus do ghualainn agus leag do lámh taobh thiar do chluasa, do mhéara fiú taobh thiar do chluasa, go héadrom agus Ardaigh d'ucht suas agus síos, suas, síos. Lean ar aghaidh. Suas agus síos. Anáil isteach is amach, isteach, amach. Agus an uair seo, Leag an cos dheas amach ar an talamh agus an uair seo ardaigh suas. Má tá dúshlán eile uait, ardaigh do chos dheas ón talamh freisin. Téigh i gcomhair 5, 4, 3, 2, 1 agus déan malairt. Mothaigh an obair ag dul ar aghaidh. Ok, cos chlé ar an talamh nó i gcomhair dúshlán ardaigh suas é agus anáil. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Tabhair barróg mór duit féin. Agus ardaigh suas. Tógfaimid bád amháin. So suigh ar chnámha do thonn agus sín do lámh amach agus do chos amach agus cruthaigh bád le do chorp. Mothaigh mata do bholg ag obair anseo. Bí ag anáil, b'fhéidir go bhfuil sin leor, b'fhéidir go bhfuil tú ag iarraidh do lámh a leagan ar an talamh nó b'fhéidir tacaíocht a thabhairt duit féin anseo. Pé áit ina bhfuil tú, brú do chroí suas i dtreo an spéir. Tóg anáil mór isteach agus leag do do chos síos ar an talamh. Ok, an uair seo táimid chun staidiúir nua a thógáil. So, suigh suas, dromlach fada díreach, ceann suas, agus tóg do chos chlé agus cuir do chos chlé thar do ghlúin dheas. Agus cuir do lámh taobh thiar do dhroim i gcomhair tacaíocht agus anois ardaigh do chroí agus brú d'ucht chun tosaigh. Agus mothaigh an síneadh ar an taobh amuigh. Tá cruth 4. á dhéanamh agat le do chos. Cruth ceathair. Tóg nóiméad anseo. Scaoil an teannas ó do chorp. Anois déan malairt. Téigh go dtí an taobh eile. Cos clé ar an talamh. Ardaigh do chos dheas thar do ghlúin agus suigh suas. Bí cinnte go bhfuil do bharraicín do chos dheas ag teacht i dtreo, ag bogadh i dtreo do ghlúin. Tugann sé sin tacaíocht agus déanann sé cinnte go bhfuil do ghlúin sábháilte. So anois, brú tríd do ucht. Ardaigh do cheann agus mothaigh an síneadh deas ar an taobh dheas den chorp. Anáil isteach agus amach. Ceart go leor. Sín do chos dheas amach agus tóg do chos chlé isteach agus ar nós go bhfuil tú ag cruthú an cruth den chrann, ag cruthaigh an cruth i gcomhair crann, brú do bun do chos chlé isteach chuig do chos dheas. Agus anois táimid chun dromlach fada díreach a chruthaigh agus táimid chun ár corp a fhilleadh thar an cos dheas. Is féidir le do chos dheas a bheith cromtha, tá sin ceart go leor, nó díreach. Pé rud a oireann do chorp féin. B'fhéidir dún do súile anseo. Ardaigh suas agus malairt go dtí an taobh eile. Sín do chos chlé amach, tarraing do chos dheas isteach, ardaigh suas trí bharr do cheann agus fill do chorp thar do chos chlé. Glúin díreach nó cromtha, is cuma. Agus ardaigh suas. Iontach. Sín do dhá chos amach an uair seo agus luí siar. Tarraing do dhá chos isteach. Tabhair barróg mór duit féin. Coinnigh do chos dheas isteach anois agus sín do chos chlé amach. Casadh i gcomhair ár dtromlach. So, cos chlé ar an taobh amuigh den chos, lámh chlé ar an taobh amuigh den chos dheas agus tarraing do chos dheas thar do chorp. B'fhéidir go bhfuil sin leor. Nó má tá tuilleadh uait, cas do cheann i dtreo do lámh dheas agus sín do lámh dheas amach agus thar do cheann. Mothaigh an spás a chruthaíonn an síneadh seo i do ucht. Tóg cúpla anáil mór anseo, mór agus mall. Mothaigh an suaimhneas. Agus ar ais go dtí an lár. Déan malairt le na cos. Sín na cos. Dheas amach, tóg do chos chlé isteach, barróg mhór duit féin. Beir greim ar an taobh amuigh den chos chlé agus tóg é thar do chorp. Má tá tuilleadh uait, sín do lámh chlé amach agus thar do cheann. Agus líon do scamhóg anois agus mothaigh an spás a chruthaíonn do scamhóg i d'ucht. Tóg do chos ar ais agus sín do dhá chos amach i gcomhair an staidear deireanach, Shavasana. So, bog go dtí go bhfuil tú compordach, cruthaigh spás idir do chluas agus do ghualainn. Déan cinnte go bhfuil do dhroim, do dhroim íochtair ar an talamh. Agus tóg anáil mhór isteach.